wako kwaneke maina abo bisaba ito narondere no muri gabe account. May God bless you. Nimanyete mo we microphone yega mokwana imugwetera abantu baite bakolera lakini oko bamugokwana inumwatega nabakwanera emochandegete emenu yeno yomete pa muri konyara machi mokonyu chi uniform ochingwa nababegete byake onya mokonyara gokwana rosi nonye nagaswedo account na inumwatete akoruga abo abana baminto ekyagare. It is very painful chibese chiru national government chiche account chiche gokonya abana baito na ende nchiba konya. It is very painful. So inche I know you can't speak, but because I'm Mama County, allow me to speak on your behalf. Nje nindiete mesira kende ngeyo montara nkolere togo to mananere mundu kumundu ukweli ya mambo akitingo teke kwanza bono nalio tuage chigu etonge volcano ekobera mundu tatema gotokuna tigatokwenera abangina babare gachi sweet ati bachandegete mwabo ligoro ya macha sombo ekaro twakolire project igotoko chairman ye market bone muchandoli oli obeire chairman ye market eta report to go to office toto maybe mo engineer ache koligererie kyagara no nyendiri kwa rosirie tapu mwao ingakiteri ka watch ko bara bwana ole tapu saregete boseti gata totige kwa ne tap esimi yako boko linde tori ko nyora teri ko kora ko ile chikorosu. So the chairman to the market abalende kuna toko rugaiga timaite how fast umbugere ko rugaiga ngo ndandororo manya what is the problem kyagara inere gasiane ndagete chiswita ati chesibi chitioke bya botukolire bakora umugakoteba asifiwe Bwana ni mwema.